te tūlai atu ai, e whai o sui whatamaa, whaalau e loa atu ai na matou au siva, mai le nuu mamao o Tonga Alitoni. Le mea o lo suaile suma whia maina taulani, ma le whautua I a Parenise mo Christine Taito. A lo le soifua maua ma le lani mamai le pa ia maunua o le tatou puhenga I Texas. Sula sula toi ina laftanga ma whautua o whaingaruenga pa ia le atua. Mai pale si I lona tu mama wharupeina. Mama te tele se ia pa ia mo meiti. I ia le alofa le atua lona na leima lona alofa. Whainga tatou ma futua na wheloa I le mea whiawhi. Greetings, talofa and malo elelei. The First Samoan United Christian Church of Arlington is proud to represent the last remaining monarchy of the South Pacific, the Kingdom of Tonga. They will be representing Tonga tonight with two traditional Tongan dances and the playing of the Tongan national anthem. We invite you to please stand and join us in the playing of the Tongan national anthem. Thank you. You may be seated. No for be here. Ha kanata. Ofano mo hetue. Oi babala de talla. E ai manula no. Okutori hetalla. To ahono mausa. Ya te ki hesula. Otana. No for be here.
whaketoronga o tupu tupu ai hau o kumaru I whanua. No,